To etia tu complete hoi ase. Plus tanki te mari ase, to sabi moi dikhabo. Full tanki marbo niki? Ki color marbo? Full tanki marle jabo 1900 taka. Hello families, welcome back to my another video and I hope everyone is doing good. To aji to sati la etu bike wrap kuri ase na, sticker maribole na. To tai kina style maribole ase, etu moi piche bi apni khan ke dikhai dibo. To piche te mara te log kuribo. To moi la sati laga bike na, etu Dominar 400 olop wrapping kuribole ala ahina ase. To etia new startup ase, startup kuri ase. Full wrap kura piche te bi moi dikhabo hoile bi. Black color matte type na, etu lagai. और हम लोग तो स्पेशली एज का है ना, तो पेपर भी आपको क्वालिटी दूंगा, सामने दूंगा। Tai na bike pura letera hoina ase Dimapur la rasta tu. Piche te wrap kura piche te kina hobo apni khan bi sabi, moi apni khan ke bi dikhai dibo. To moi tai la dukan la location bi dikhai dibo de. Etu Kher Mall pra olop age pra ahishe koile etu ki ase etu JK Tyre na, etu nala olop par kurina ahi kena. Eman dur bi nai, etu nala ase de. Etia ahi kena olop ni 100 meter enika ahi kena left side te na. Ete sai lobi apni khan bi location toh ete ase. Ase de etu tai la dukan. Monster Wrap ase etu. Toh etu ase. Dukan la bitor te bi ki ki ase dikhai dibo apni khan ke bi. Toh ete sticker khan toh ki la design lomo se pai jabo ete. Plain khan sob ki ki la design kurishe koile pai jabo de apni khan. Toh, juta ahishe koile toh, moi etu malik la owner la contact number tu description te di dibo, aro asole. I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. We stealing at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot still trying to flip it off the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away, it was way too hard to stay composed. Fight to see the light of day, all this blood on my clothes. I was tired every day, green light, it's time to go. I don't wanna live life fast or die too young. Die too young. 100 miles per hour, might crash, but you could die young. To etia tu complete hoise. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. 'Cause I'm coming back home. 'Cause I'm coming back home. Right back where I left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend in my city, 'cause we beat the streets. Tryna spread the wealth around the block, no, I can't keep from me. Told me I should leave. I see the bigger picture and it's way bigger than me. Can't be living like a king, but my people need to eat. If I got it, then you got it. We gon' get back on our feet, and I put that on me. I don't wanna live life fast or die too young. Etia jai kena etu windshield lagabo. Bike tu ekdum sundor. La location tu etu NST parking ase, thik etu la opposite te ase moikhan la dukan tu. To apni khan ahishe koile, tai la through pra ahishe koile moikhan discount dibo paribo na. Chalo, to moi tai la phone number tu description te di dibo. To apni khan jodi ahishe kena location najane koile tai ke contact kuri na ahibo paribo. To ye.